Vuei, bonjorn Jean-Marc e vos, auditors fidèls de La Lenga d'aquí. Per encuei, chausissèro lo mot devisa. La devisa es una formula, la mai corta que possible, que caracteriza una persona, un grop uman, un país. Coma promés, quora ma cronica 27ena dau 19 de mai, que vos parlavo dau jornau L'Escoba, vaquí coma Gerard Roland, au cors dau temps, sostitolèc son jornau. Dins lo promier periòde, dau numèro 20, promier trimèstre de 1974, jinc au numèro 29, promier trimèstre de 1981, la devisa foguèc: Vendrè lo temps de l'escoba! Mai au promier numèro seguissent la victòria de la gaucha au poer, numèro 30, segond trimèstre de 1981, chanja la devisa en aquela: Es vengut lo temps de l'escoba! L'estat de gràcia fai pas lo fuec. Lo sostítol dura dos numèros solament, jinc au numèro 31 dau tresen trimèstre de 1981. Tre lo numèro 32, au quatren trimèstre de 1981, après la desillusion d'un govèrn qu'es plus pron a gaucha amb las mesuras d'austeritat, vaquí l'aparicion de la devisa darrièra, qu'estarè lo sostítol de L'Escoba jinc a sa darrièra parucion, au numèro 49 dau promier trimèstre de 1986. E i aurè totjorn de qué escobar. A la revista!